we're all going to bear now. They're doing the thing on the strike, you know. Oh, right. John's a local lad, so he'd know a few people. Here we are. Yeah, we're all chwarel boys, we do, yeah. I was saying to this lot that he's such a brilliant historic story of how stuff that it would be. Yeah, we'll find somebody now. Eh? In that, they'd actually developed, you know, a political view of the world and, you know, were able to actually... Ond maen nhw'n neud rhyw fath o gyrymdaeth yn y castell. Efo baneri sy'n dangos beth oedd y gweithwyr yn hawlio ar y pryd. Achos oedd nhw'n ynglyn â cael unions doedd a cael yr hawl i cysylltu a siarad efo gilydd a'r hawl i cael calan mai a pethau fel yna. So, os neb o Pesda yn mynd i'r castell nac dan? Na, ddim felly, na, chdan. Mae jyst yn peth i tourist ydi o, mwy na ddim, de? Mae'n debyg, da ni'n meddwl mynd amdano. Na. Ond mae'n rhywbeth allan efo'r helfwy a pasg. O, ie. Mae'na sein i fyny yno tu allan. Ie, maen nhw'n trio cael pobl i fyny yna, to. Be dyn ni eisiau creu heddiw ydy chant. Fyddwn ni'n defnyddio ar dydd Sadwrn Gorffennaf y cyntaf a trio dangos sut fysa'r gweithwyr yn chantio a sut fysa nhw'n ymateb i'r ffaith bod nhw ar streic. Mae Rhys, dyma chi Rhys, cyflwyno Rhys i chi. Fo sydd wedi gwneud i geiriau i'r chant yma. So beth ni eisiau trio wneud ydy creu music i fynd efo'r geiriau yma a dychmygwch mae chi ydy'r gweithwyr. Iawn? A dych chi'n flin? Achos bod gennych chi ddim pres, ac mae oriau gwaith chi rhy hir, a ydych chi eisiau creu y chance yma i gadael i'r arglwydd Penrhyn ar yna wybod bod chi ddim yn hapus efo'r sefyllfa. Beth yw'r geiriau sgynnon ni? Yn gyntaf, gynnon ni'n hawlio pwer, y grym. Hawliwr y grym! Hawliwr y grym. So hwnna di brawddau cyntaf ni, felly? Hwnna di brawddau cyntaf ni. 1, 2. Hawliwr y grym. So'n llawer y grym yna. Dych chi rhy nais. Hawliwr y grym! Hawliwr y grym. Oedd na digon o rym yna? Na. Na, Efa. Dim digon o rym. Ti'n gallu rhoi mwy o rym i ni? Di pawb arall gallu rhoi mwy o rym i ni? Go on then. Triwch eto. Hawliwr y grym! Hawliwr y grym. A well. Good. Fel Eri, ti'n gallu bod yn flin am 2 munud? Bod ti eisiau y hawliau? Wyt! Go iawn wan! Mari, ti'n gallu bod yn flin? Right, dwch ni glywed chi'n flin wan. Hawliwr y grym! Hawliwr y grym. Hawliwr ryddid! Hawliwr ryddid. Hawliwr bleidlais! Hawliwr bleidlais. Hawliwr uniaeth! Hawliwr uniaeth. Hawliwr gymuned! Hawliwr gymuned. Hawliwr loches! Hawliwr loches. Hawliwr ein lle! Hawliwr ein lle. Hawliwr ein lle! Hawliwr ein lle. Good. Ond dyna beth ni'n neud ar y diwrnod. Hawliwr ein lle. When I and the relief committeemen arrived, she was cutting some bread that she herself had made into slices. That bread was the only food she had in the house with which to stay her 5 children's hunger. And but for the relief committee, who had supplied the flour, she would have lacked even that. She had not a drop of milk. She was without so much as a lump of sugar. There was a little burnt treacle and some tea leaves that had been used over and over again. This was all she could add to the brew to make the children's meal. Small wonder the little ones looked haggard and worn. They had known worse times, their mother told me once, that half demented she had gone out and begged from door to door for food. She had to walk far before she could find anyone to give her more than pity. In this case, the husband, a striker, had been unemployed for 18 months. At the commencement of the present struggle, he got work in the Lancashire collieries, but an accident compelled him to return home. He and his family have had nothing since to live upon, except the union allowance of 10 shillings a week.
Now, thanks to the Daily News, the Relief Committee will be able to add at least a little trifle to this wretched sum. Hawlion y Grym! Hawlion y Grym! Hawlion Rhyddid! Hawlion Rhyddid! Hawlion Bleidlais! Hawlion Bleidlais! Hawlion Luniaeth! Hawlion Luniaeth! Hawlion Gymuned! Hawlion Gymuned! Hawlion Loches! Hawlion Loches! Hawlion ein lle! Hawlion ein lle! Hawlion ein lle! Hawlion ein lle! Pan nes i ddechrau yn gweithu y chwarel yn August the 4th, 1949, yn 15 oed. Peth cyntaf oedden nhw eisiau wybod oedd mab pwy o ddachi. A cofn bod o wedi torri rheola a di mynd yn ôl i weithio fel bradwr lle. Blynyddoedd yn ôl, sa chi'n dwy'n dafod ar y mynydd, sa chi'n cael eich crogi. Os mi ddwynodd hwn, chwarel ar lle i gyd, mynydd i gyd, a mae gath ei wneud yn lord. Dwi wedi deud hynna o blaen. A mi oedd pobl i ofn o. So gynnu nhw'n neb hawl i mynd yn ei erbyn o. Chos oeddech chi'n mynd yn ei erbyn o, a chi allan o waith, oeddech chi'n llwgu. A chi'n gweld bethau felly oedd i de. Dwi'n falch wan bod fi'n cael mynd i Castell Penrhyn a cael cerdded o gwmpas y lle doeddan ni'n cael hyd yn oed edrych yn efo canrif yn ôl. Rwan, da ni'n cael mynd yna a gan i ddeud, reit, da ni'n cael mynd yna a gan i cael cerdded lle oedd y Penrhyns yn cerdded. Sgynna i ddim parch o gwbl tuag at teulu Penrhyn. Dwi'n mynd deud nath nhw ddod agor y chwarel a dod ag waith i bobl, ond nath nhw sathru yn nhw a trin nhw fel baw. A dwi'n gwybod am lot o bobl na nhw ddim mynd yn agos i Castell Penrhyn. Na nhw ddim mynd yna. O dwi jyst yn teimlo, wel, dwi'n gallu mynd yna wan. A gai stompio trwy gerddi os dwi isio. A gai stompio mwd trwy cafhedu os dwi isio. A na fo, a dwi'n meddwl bod hwnna'n gret. Mae'r un bobl wedi cael amser calad iawn o dan bawan Lo Penrhyn i tadan ni a'i teidian i lle.
y streic na oedd o'n hwygo teuluodd i fyny. O rei di mynd yn ôl, rei ddim, ac oedd nhw, gwffio misg i gilydd efo falle. Ond rhai ath yn ôl, oedd hi'n angen reidio, oedd plant bach yn llwgu. Oedd na ddim gymaint o hynny o help i gael, o das yna heddiw yma. Wedyn, beth sy'n mynd i wneud, sa'n neb yn gwybod beth sy'n fo'n wneud, sy'n fo'n y sefyllfa yna, de. Ond, na oedd hi'n amser calad. Mae Castell Penrhyn, o maen nhw'n deud bod wedi cael ei adeiladu ar y chwarel, ond wrth wedi mynd yn ôl yn dyfnach, slavery. Fan oedd o'n gwneud i bres. Ddim yn beth da ni'n falchio nhw, Gynnon ni barch i'r chwarel, ond dim i'r gastell, A dwi wedi bod yna i un waith pan gathon ni ymwelwyr o Germany efo ni, neu fel arall os ni'n mynd. Yn y chwarel, mae'n wahanol llechi yna. Mae'n rei galad a mae'n rei meddwl. Wedyn mae'n cerig coch yna, mae'n cerig glas, a mae'n cerig piws yna. A mae'n cerig gwyrdd yna. Wedyn mae'n dod o bob un galeries yn y chwarel. Fel apprentice, yna i gael eistedd lawr mewn a blocyn pren. A bob un clwts i gael llifio ar y byrra. Mae'n rei bach yn dwad, cerig man, a fe hynna yn ei dysgu yn dechrau. Clwtio bach. Wedyn ni'n gwneud pentyran o'n bob man yna. Wedyn ar ôl dipyn o lew ti'n dechrau holli a mynd o dda. Wyt ti'n mynd y sizes yn fwy. Wedyn ti'n cael dysgu sut i naddu nhw wedyn. Naddu llechan i sizes, wahanol sizes. Wedyn be o'n i'n dechrau efo yw 12/8. Fel o wedi roed o'ch di wan, hynna, size hynna, holli hynna gynta. Wedyn ti'n mynd i fyny y sizes yn fwy yn fwy. Yn y diwedd, ar ôl pasio apprenticeship a bod dim, o'n i'n gwneud Queens. Gerig mawr. A dwi wedi gwneud bob sizes i mynd i bob man yn y byd. Mae'n rhai yn mynd i ben to. Dwi wedi gwneud nhw yn Buckingham Palace rhai. Yn Gaer, a ben y cathedrals a bob dim. Sizes mawr tew. A lot yn mynd i bob man dros y byd i gyd. Wahanol sizes de. A mae'n rhai yn mynd i crazy payments a bethau fel la. A mae'n gwneud byrla snwcer allan y llechi. Cerig beddi a bob dim allan nhw. Mae yna lot yn yr ardal yma sydd yn mynd yn ôl i amser y streic, de. Oes. Mae'n gymuned glos, gyfeillgar, a i mi, sy'n eitha gwell, de. Dwi wedi bod i ffwrdd lot, ond bestad i adra. Mi oedden nhw isio cael telera mwy teg yn y chwarel. Mi oedd rhai pobl oedd yn cynffona ac yn eglwyswyr yn cael gwell cyflog na'r dynion eraill. Wedych chi oedden nhw rhannu'r chwarel yn ranna a oeddech chi'n cael darn da o'r mynydd neu oeddech chi'n cael darn sal o'r mynydd. A felly mi oedd gyn y stiwardiaid i ffefrynnau ynde, oedden nhw'n gwybod i bwy roi y rhanna gora. A hefyd mi oedd y llwch ar y frest yn doedd, pneumoconiosis ynde.
A mi oedden nhw'n dioddan ofnadwy. Ond mi oedd y meddyg yn y chwarel yn deud na'r te oedden nhw'n yfad oedd yn achosi hyn. A dyna oedd yn cael y bai. Bob dim yn galad. Oedd y gwaith yn galad o dan Lord Penrhyn. Chwarel o'r unig waith yn yr ardal, fe o'n i'n ardal o'r ysgol yn 15 oed. Oedd eich tad ar y dechenwch i lawr i cael mynd i'r chwarel. Do, mi nes i fwynhau bod yn y chwarel. Mi oedd o'n brofiad cael bod gweithio yn y chwarel. Oedd yn anodd iawn ar y pryd, ond wrth edrych yn ôl, beth swn i wedi gwneud ynde? Dwi'n meddwl swn i wedi bod ar streic, ond ti ddim yn gwybod. Ti wedi ddim gweld y blant yn diodda. Dim o. So, mae'n anodd. Ie. Fatha streic y glywir, dydy. Ni'n cymunedau bach y glywir yn lle bynnag De Cymru, Lloegr, cymunedau bach yn dibynnu ar y glo. Ac yn teimlo bod rhaid nhw wneud rhywbeth. A dwi'n gweld tebygrwydd iawn. Dwi ddim yn synnu bod rhai o'r dynion wedi gorfod mynd yn ôl, ynddo. Mi nath Lord Penrhyn yn 1901, mi nath o agor y chwarel ym mis Mehefin, a mi ath na gant o ddynion yn ôl. Bradwyr, da ni'n galw'r rhain, ynddo. Blacklegs, a mi athon nhw'n ôl. Gydden nhw'n cael sofran am mynd yn ôl. A maen nhw'n galw hon yn pint y gynffon. The tail pound, ynddo, am bod nhw'n cynffona i'r Arglwydd Penrhyn. Ac wedyn, ond ydych chi'n gweld bai arnyn nhw, os oedd eich gwraig chi'n llwgu, be oeddech chi'n neud, ynddo? Felly oedd rhaid i rai onyn nhw fynd yn ôl. Ac erbyn 1903, wrth gwrs, mi oedd pethau wedi dod, oedd yr undeb yn Llundain yn deud, fedrwn ni ddim rhoi dim mwy o arian i chi. A erbyn hynny, mi o'na lawer iawn mwy o ddynion wedi mynd yn ôl i'r chwarel. Felly, mi gython nhw gyfarfod yn Bethesda a dod â streic i ben. Canol mis Tachwedd, 1903. Felly, mi oedd y streic wedi para bron iawn, 3 blynedd. Oedd. Mi oedd o'n bwysig. Dwi'n meddwl bod y dynion wedi gwneud cyfraniad pwysig i'r mudiad llafur. Ar ôl y streic, mi oedd Penrhyn wedi colli monopoli ar y llechi te. Achos yn ystod y streic, mi oedd na lechi rhad wedi dod i mewn i'r wlad o Sbaen. Oedden nhw'n dechrau mewn forio llechi, felly oedd wedi colli monopoli ar y farchnad llechi. A cyn yr rhyfel byd cyntaf, 1914, mi oedd rhaid i bawb yn chwarel Penrhyn fod yn aelod o undeb. Felly dyna chi newid, ynddo. A dwi'n meddwl bod nhw wedi chwarae'r rhan bwysig yn y mudiad llafur i gael hawl i'r dyn cyffredin. Awe! Hawlion y grym! Hawlion y grym! Hawlion ryddid! Hawlion ryddid! Hawlion bleidlais! Hawlion bleidlais! Hawlion uniaeth! Hawlion uniaeth! Hawlion gymuned! Hawlion gymuned! Hawlion loches! Hawlion loches! Hawlion ein lle! Hawlion ein lle! Hawlion ein lle! Hawlion ein lle! Nid wy'n gofyn bywyd moethus tair un a
Wedyn diwrnod drwy strydoedd Bethesda, yn ysgod y creigiau a'r poncyn mor bryd. Fe welai chwarelwr yn machlud ei ddyddiau, yn cyfri'r gaeafau a'r derfyn y dydd. Ni cherflwyd ei enw yn cyfrau'r haneswyr, wrth lusgo'r chwarelau bywyd ar drai. Mae clwch ar eis gyfaint o greigiau'r canrifoedd, a neb eisiau gofyn ar bwy oedd y bai. Y Countess a'r Duchess a lwythwyd i'r llongau, i gadw cartrefi y byd rhag y glaw. I'r farwr gwyn ifanc a gwael yn ei peswch, a'r gwygwyd ei cyrff yn y rwbel ar law. Mae'r graig ar y mynydd yn tystio i'w haberth, ffesginiog a chorus yn cychlyd a'r llôn. Ac un am orchwylion fi'n hwygo'i perfeddion, ei chwalun o menydd hyd ochrau y cwm. A phan o hi'n glawio ystyriwch chwarelwr, ac ollodd ei fywyd heb reswm yr un. A chofiwch Bethesda, dyn orwig a nanlla, y clwch ar ysgyfaint a'r gwael ar y un. Ni cherflwyd ei enw yn llyfrau haneswyr, wrth lusgo'r chwarelau bywyd ar drai. Mae clwch ar ysgyfaint o greigiau canrifoedd, a neb eisiau gofyn ar bwy oedd y bai. Edfyn? Glywed with parwyl a chlafantod wrth y fil,